Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt, kuidas olemasolevat silda või viadukti edastada põhiprojekti modelleerimise tarkvarasse. Varasemalt on saanud näidata, et kui me selle InfraWorks mudeli avame näiteks Civil 3D tarkvaras, siis sild või viadukt tuleb 3D mahus tegelikult üle, kuid need komponendid jäävad väga üldisel kujul ning ei ole lihtne asuda seda muutma, redigeerima või täpsustama. Mistõttu üldjuhul silla ja viaduktiga me tegeleme teistes tarkvarades, mis on just nimelt mõeldud konstruktsioonide modelleerimiseks. Kuulub siin alla siis silla või viaduktid või hoopis müratõkkeseinad, võibolla hoopis mõned hooned ja nii edasi. InfraWorks tarkvaras on võimalik silda siit välja eksportida omaette formaadis, mis järel saame selle siis avada või importida näiteks autodes Revit tarkvarasse, mis on just mõeldud konstruktsioonide modelleerimiseks. Selleks ma InfraWorks tarkvaras valin silla, teen parema klõpsu ja valin Send to Revit, seejärel Create New. Juhul kui ma olen varasemalt juba selle eksporti teinud ja soovin hoopis seda värskendada, uuendada eelnevalt tehtud, siis on võimalik valida ka Update Existing, aga hetkel Create New. Ilmub väike dialoog, kus ma saan näidata, millisesse asukohta see eksporditakse. Klikin nupul Location ja 3 täppi, seejärel näitan ära asukoha, kuhu täpsemalt ma soovin selle eksporti teha, näiteks Exports kataloogi ja see faili tüüp on IMX laiendiga. Seda ma muuta ei saa, hetkel on just see faili tüüp. Ja panen võibolla ka täpsema nimetuse, võibolla mu projektis on neid mitu tükki, et oleks lihtsamini eristatavad. Näiteks see on siis ehitajate tee ja tukt. Võiksin panna siia ka näiteks piketaaži numbrid, et veelgi täpsemalt fikseerida, kus see sild siis asub. Seejärel juba save. Ja mul on võimalik sellest olemasolevast ettepanekust teha ka nii-öelda varukoopia. Ehk siis sellisel juhul jääb mul alles just see hetk, mil ma selle silla ja tukti eksportisin nüüd konstruktsiooni modelleerimise tarkvarasse, et mul oleks võimalik neid asju omavahel hiljem siduda, et mida ma siis täpsustasin, millist versiooni. Hetkel ma seda ei tee, nii et klikin lihtsalt Create, ilmub kirja, et informatsiooni saadetakse Revit nimelisse tarkvarasse, kuid Autodesk Revit tarkvara selle protsessi käigus veel ei avata. Oluline on muul kas siis veel kord tähelepanu juhtida, et kui me InfraWorks tarkvaras seda silda siia eelkavandina teeme, et see koosneb juba silla ehituskomponentidest. On see siis silla plaat, kanded alad, toendid, inglise keeles abutment, juhul kui mul oleks siin silla sambad, siis ka silla sambad, silla padjad, mis siis on tala ja toendi vahel, need väikesed komponendid, või siis silla samba vundament, kus võivad olla omakorda maa sisse ulatuvad sambad. Ja seda kõike me saame InfraWorks tarkvaras modelleerimise käigus ka mõjutada, muuta, millist tüüpi silda parasjagu oleks vaja rakendada, kas või esmastest geodeetilistest uuringutest. Nüüd, kus see eksport on tehtud, siis järgmise sammuna juba vaatame, mida sellega edasi saab ette võtta.